Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar lagi matematik tahun 3, jilid 2 dalam tajuk uang. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, diharapkan murid-murid dapat pertama menyelesaikan ayat matematik tolak melibatkan dua nilai uang dalam lingkungan Rp10.000. Yang kedua, menyelesaikan ayat matematik tolak melibatkan dua nilai uang dari satu nilai uang dalam lingkungan Rp10.000. Mari belajar menolak uang. Lihat situasi ini. Contoh yang pertama, soalan 1E, berapakah beza harga piano dengan harga gitar? Nah, kita lihat harga piano di sini Rp3.800 dan gitar pula berharga Rp760. Jadi murid-murid sudah tahu perkataan beza itu menunjukkan operasi tolak. Jadi kita bentukkan ayat matematik tolak daripada soalan ini dan kita selesaikan di dalam bentuk lazim. Jadi Rp3.800 tolak, susun nomor ataupun nilai uang ini mengikut nilai tempat yang betul. Oke, kemudian tulis sama dengan besar-besar di sini dan kita mulakan menolak daripada nilai sah ataupun nilai yang paling kanan sekali. Jadi sifar tolak sifar sama dengan sifar. Sifar tolak 6, tidak ada nilai sifar untuk mau ditolak nilai 6 di sini. Jadi kena pinjam daripada 8. 8 tinggal 7 dan ini sifar akan jadi 10. Jadi 10 tolak 6 sama dengan 4, 7 tolak 7 sama dengan sifar, turunkan 3 dan tulis nilai ataupun simbol RM. Jadi jawaban beza harga piano dengan harga gitar ialah Rp3.040. Oke. Soalan 1B ataupun contoh B, adik membayar Rp4.600 untuk piano dan gitar itu. Cari baki uangnya. Kita bentukkan ayat matematik ini. Tadi soalan ataupun contoh 1E itu nilai uang hanya 2 saja nilai uang. Sekarang ini kita akan menolak 3 nilai uang. 3 nilai uang. Jadi kita selesaikan di dalam bentuk lazim. Jadi ini duit adik Rp4.600 tolak harga piano. Jadi kita selesaikan dalam bentuk lazim. Jadi selesaikan dulu dua nilai uang ini. Jadi sifar tolak sifar, sifar, sifar tolak sifar, sifar. 6 tolak 8, 6 ini tidak cukup untuk menolak 8. Jadi dia kena pinjam daripada 4, 4 tinggal 3 dan ini 6 akan jadi 16. Jadi 16 tolak 8 sama dengan 8 dan 3 tolak 3 sifar dan tulis simbol RM. Jadi ada satu lagi nilai uang di sini. Kita tolakkan lagi harga gitar. Oke, kita pindahkan di sebelah kanan sini. 800 tolak 760 sama dengan, jadi kita akan mulai menolak lagi daripada nilai sah ataupun nilai yang sebelah kanan ini. Jadi sifar tolak sifar sama dengan sifar. Sifar tolak 6, tidak ada nilai sifar. Jadi dia kena pinjam daripada 8. 8 tinggal 7 dan sifar akan jadi 10. Jadi 10 tolak 6 sama dengan 4, 7 tolak 7 sama dengan sifar dan tulis RM. Jadi
Baki uang adik ialah Rp40. Oke, contoh yang kedua. Nilai uang di dalam soalan 1E dan B tidak melibatkan sen. Sekarang murid-murid akan belajar bagaimana menolak dua nilai uang melibatkan nilai sen. Lihat contoh di sini. Kita lihat ada bil elektrik di sini. Bil yang pertama bernilai 187 ringgit 60 sen, dan bil yang kedua bernilai 296 ringgit 45 sen. Jadi mereka tolakkan dua nilai bil elektrik ini. Jadi kita selesai ataupun kita tolong mereka kira ini di dalam bentuk lazim. Kita cari beza bil pertama, bil elektrik yang pertama dan yang kedua. Jadi susun seperti biasa dalam bentuk lazim, susun mengikut nilai tempat. Sen mesti letakkan sen di bawahnya. Dan tulis sama dengan 5 tolak sifar sama dengan 5, 4 tolak 6, tidak cukup ini 4 untuk menolak 6. Jadi kena pinjam daripada 6 sini. 6 ini tinggal 5, ini 4 jadi 14. Jadi 14 tolak 6 sama dengan 8. Turunkan titik sen ataupun titik perpuluhan. 5 tolak 7 tidak cukup. Ini 5 untuk menolak 7. Jadi pinjam dari 9, 9 tinggal 8. Ini 5 akan jadi 15. Jadi 15 tolak 7 sama dengan 8. 8 tolak 8. Sifar 2 tolak 1, 1 dan tulis RM. Maka beza bil pertama dengan bil yang kedua nih adalah 108 ringgit 85 sen. Jadi ayah ini berkata mulai sekarang kita mesti jimat menggunakan elektrik. Contoh yang ketiga. Kira baki uang Encik Zaki jika dia bayar 700 ringgit untuk harga dua barang ini. Ini buku cerita kanak-kanak berharga 638 ringgit 80 sen dan pen berharga 95 sen. Tadi murid-murid belajar menolak hanya dua nilai uang yang melibatkan sen. Soalan 2 tadi ataupun contoh 2 tadi. Sekarang ini murid-murid akan belajar bagaimana menolak 3 nilai uang yang melibatkan sen dan tanpa sen. Jadi lihat bagaimana cara untuk menolak soalan ini. 700 tolak, susun nilai ini mengikut nilai tempat dan tulis sama dengan. Oke, kita lihat di sini murid-murid, ini 700 ringgit tidak ada nilai sen. Jadi oleh karena nomor yang kedua ini melibatkan sen, jadi murid-murid kena letak nilai sen sifar di sini untuk memudahkan penolakan di bahagian nilai sen. Jadi tolakan sifar tolak sifar sama dengan sifar tolak 8 tidak dapat menolak 8 daripada sifar. Jadi pinjam sini tidak ada nilai juga. Pinjam di sini tidak ada nilai. Jadi kena pinjam daripada 7. 7 tinggal 6. Ini sifar akan jadi 10. Untuk operasi peminjaman mesti langkah demi langkah. Tidak boleh daripada ratus ini dia terus pinjam untuk sen. Tidak boleh. Jadi kena ikut langkah demi langkah. Dari ratus ke puluh kemudian ke sa. Jadi di sini nilai puluh dia sudah jadi 10. Jadi
kena pinjam 1 dia tinggal 9. Jadi ini pula jadi 10. Kena pinjam 1 lagi dia tinggal 9. Jadi ini akan jadi 10. 10 tolak 8 sama dengan 2. Turunkan titik. 9 tolak 8 sama dengan 1. 9 tolak 3 sama dengan 6. Dan 6 tolak 6 sifar. Dan tulis RM. Tolakan yang sen ini nanti. Kita pindahkan nilai ini ke sini. Dan tolakan sen. Sen ini kita letak mesti di bawah sen. Jadi nilai ringgit ini kita letakkan sifar. Jadi tolakan seperti biasa. Sifar tolak 5 tidak cukup. Kena pinjam daripada 2. Tapi 2 pun sedikit untuk menolak 9. Jadi kena pinjam daripada 1. 1 tinggal sifar. Ini 2 akan jadi 12. Tapi ini sifar mau pinjam lagi. Jadi dia tinggal 11. Jadi ini sifar akan jadi 10. 10 tolak 5 sama dengan 5. 11 tolak 9 sama dengan 2. Turun titik perpuluhan. Dan sifar tolak sifar sama dengan sifar. Ini 6 dan tulis RM. Maka baki uang Zaki adalah Rp60.25. Oke, contoh yang terakhir. Kita lihat ayat matematik tolak di sini. Tempat kosong berada di permulaan. Dia bukan lagi mencari nilai berapa baki, tetapi dia soalan dia di sini mencari apakah nilai pertama di sini. Jadi untuk soalan ini, murid-murid kena pikir nomor di permulaan ini sepatutnya nilai yang lebih banyak. Jadi tambahkan saja dua nilai ini. Tambahkan saja Rp2.158.90. Tambahkan Rp437.60. Tambahkan seperti biasa. Disipar, ini 15. Naikkan 1 di sini dan nilai ini 6. Kemudian ini 9, ini 5, 2, dan RM. Maka nilai pertama di sini adalah Rp2.596.50. Oke, sekarang murid-murid akan menjawab soalan aktiviti pengukuhan di dalam buku. Aktiviti muka surat 79 hingga 80. Oke, mari lihat soalan ini. Soalan 1, tolak. Seperti yang kita sudah belajar tadi, cikgu akan bagi contoh untuk soalan C. 3 tolak 9 tidak dapatkan, jadi pinjam dari 5, 5 tinggal 4, ini jadi 13. 13 tolak 9 sama dengan 4, ini 4, ini 1, 8 tolak 7, 1, dan tulis RM. Ini pula. Tulis saja nomor ini di bawah mengikut nilai tempat. Jadi tengok bagaimana cikgu menyelesaikan. Oke. Jawaban dia seperti ini. Kemudian ini pula selesaikan kemudian padankan. Cikgu bagi contoh yang ini. Murid-murid kena lihat langkah demi langkah yang cikgu tunjukkan di sini. Dan lihat nilai abakus di sini. Oke, baik. Ini pun kira baki uang. Kira baki uang. Tolakan uang asal dengan barang yang dibeli. Di sini Rp450, tolak Rp239. Mula tolakan seperti biasa. Ini 10 tolak 9, 1, 4 tolak 3, 1, 4 tolak 2, 2, dan tulis RM. Maka baki uang ialah Rp211. Ini murid-murid kena jawab sendiri. Jadi sebagai rumusan dan refleksikan daripada hari ini, cikgu harapkan murid-murid telah dapat mencapai 2 objektif pelajaran yang sudah kita tetapkan hari ini.
Sekian saja anak-anak dan terima kasih.